Karbilongri birta kelang rapet doana rat pensbi aprang sinil hinpen kardon pajrik lo kardom non birta thipi lang ponek sinang East Karbi Anglong Labor Union wan sam hangatek ningkan isi ke chok katalon mesen pen pachun pon Rongkhang Karbi stong havaramaya tumpen engdeng thongkepra hini havar Karbi semi sorong aji katalon pon jia dimalong an perengki Gretson timung pen kahmridam DDKKNA ni Marlia tumpen perengke mai ni ponsi lam klar kacipi pon Karbi Anglong Primary Teacher Association sam hangatek ingdeng trokepra trok katalon mesen pen pachun pon non puthot birtang ton pen lang ponek sinang Karbi Anglong rat ki ong tunga tum ki kachong dat pen si ke cholong chora tum si ki ong lang lapen kachong dar atum ki sung ke boilong kachrap kachetu dun thekji lapan ki laborers atum ta methang ajakong kachichinya kenang sot pu pensi kedam tang surine ingkor ke thom aningkan prin phai kep arni si East Karbi Anglong Labor Union bustami mang pathek banlo lapen pinni prin phai kep arni an bangki ningkan si nang choklo East Karbi Anglong Labor Union wan amhang thek ningkan si ke chok arni stami dipurong bonjer along pachi talon ponlo ada por phai kep apor malom East Karbi Anglong Labor Union amai phu arideng pansi lama semi pangjar ponlo Lama pangjar pondet pen apike East Karbi Anglong Labor Union amaipu manaf kramsa pen pahepu ponsi mai ini ponlo lapen East Karbi Anglong Labor Union man amhangathek engdeng isi ke chok ahim ke dok sami eng than pon non ke bang silang ani East Karbi Anglong Labor Union apon su sigi pangtang pon thuji lapen ki claim bang pu bang phia tum pen sami ke claim ke dam nang chia puthak chithan chimum ponsi East Karbi Anglong Labor Union wan amhangathek engdeng isi ke chok ani ke talon mesen pen pachun pon Ningkan isi kecok masuk Bard University padu pon lo lasi kebangji eprang pan posita menili tum ke claim ke damji pan akabori ponji pan si kematha dolo lasi nili presiden hoi pensi tame un an pen kabori ponji pan bang si akenang sot do bang lo athe ili tum ladak East Karbi Anglong si tame akaprek pen ke bang ang tan pen ke bang pu bang pitum do lasi lahai paneli tum Labor Union atum isi ponji pangakinang sotlo athe ilitum adyajong silitum cerai kom unek polote ilitum sitame lokal munit pusitame tum kaci puning ason dawe no nasi ilitum nyong si methang adim nyong silitum cerai kom unangji polote Labor Union ke aron kithir tang pina lasi laso ateng pen ke claim ponji pansi ni liya kamatha dolo Ladak East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong sita menili ke bangji eprang pan sita me bori konpo lasi ilitum kadu kawe abang pu bang pi tum sita me bidi sori pen cenglok cerap cetu don bangsi kenang sot lok pu bangsi nili Karbi Anglong arap pan sita me tuning rilo athe ilitum ke claim poninga sondu ula lasi so asai long sita me tum kadu kawe cerap cetu pensi labangsu ing thur ponang po banglo Lasi nili tum ke lele kecok si kedua si tame kadu gue si tame li tum cidia ponseroi pensili tum methang adet yang si tum cerai komun lo polote bangai state along son li tum ta ndak cing turun po lapen ili tum adim long si tame banga district keplang ke thek ke riason ili tum adim ta ing turun po bang sinili Karbi Anglong angkang pi preksam havar long pen sami Karbi jutanga havar amai tum pen spatir pi ponsi engdeng thongke berhini havar Karbi risur misurong aji alir arlon pen ke talon pon ji pan sigdang tang lablo lason si nizang Karbi Anglong rongkhang Karbi jutang havar amai tum pen sami pinap mare prin pai krisiani pen engdeng thongke berhini havar Karbi risur misurong aji talon pon ji adim aklong along ant nilituma pherengki Gretson timung pen ka homridam lapen lamthi sinikar jupon lang pon iksina Bilong rebirta kelang merdo anarar panstami nilihin ben kardam pajek aprang si nilimen ke nilimen Gretson timung non nili ke dola ke ladak hongkram patua klam along si non nili ladak arjab lo kupia potsi pin ladak nili kardam nang kokma pulo dangte ladak pining ning deng thongke brahini hawal kalbi sunim sorong aje rongkhang kalbi jutang asong hawala mai tum katalon dunjia di maklong along si dola nili ladak nili jasemet pet nili ladak kardapon mate pinin nili nang kahumri bang ke lapuan aje dak rongkhang hawal kalbi jutang song hawala mai te ben ko anji ka chisik ke dang ke tang manon ning deng thong ke bra ni hawal kal bir sun so rong aji ka talon pon je pan labang so putak chi nili ka mai phu te men ete thini ka ching ka chi than pon je pan chi nili wang no ladang non
Nili tu mete tini cingki jutan ponang la pena nili kidlo lagi ladak rongkang kalbi jutang song amaya koncun bang longja lang litum ladak rongkang awal amaya mat kalbi jutang song tumpen ko anjin pining deng thong kebra hini hawar kalbi risunim sorong aja kata London jadi malang litum kacisi kacedang ko an malabang so putak arjipon sedang ante awi nalitum la media kalbi longri media sel tum hantra nilitum terika amaya hin pen pilomana litum han kardong pajirlo nilitum dak deng thongkera hini rongkhang karbi jutang amai pen non kibi ponji nilitum kacisi kacedang pon lake piloma tarik kresi pen nilitum ha tarik kriplian lasila ni pli apar man apana bangke nilitum central la committee pen nilitum phan isia guideline nga pi ateng pen bangke nilitum dak cipate ason doji lunbarim kanbarim pencenglok kadobe lasi laterang tadak niltum rongkhang hawar mailong daka cerap kadobe terang krihini do lasi niltum laterang krihini ta nilitum cihumri et lo la bangke niltum cihumri et jat et lo la pen cisik cedang ta nalitum ta media tum ta theklong lo la pupu nalitum todap pen ta nalitum dak na cipet duk dun pen nalitum theklong ateng pen lasi niltum la botor bokan ta asap sup kasik sak dolo lasu botor bokan ka siksak pen niltum koan ma kicun nei ali racham koan ma pini bangke niltum pitong une dalo lasi niltum bangke tarik kri isi pen hopot hedi lasi piluma pini yang bong koan ma la ali racham pipon un bangke niltum bangke mesen pen bangke chun poposi niltum ning chithelo lasi pendel tanal niltum theklong lo la pen niltum ke hem tun tan niltum pachun elo kikim patang elo la pen terang do riso terang do jadu la pen dak selfie point doji nitum bangke don rita tang elo ko prak complete lo la pen don kam ta do nitum ketiar pon la si lahai hui alira cham pipon pen nitum bangke non la deng thong kera hini bangso karbi jutang ame abang dak ke hongkram adorso la dak pathuak lamlong bangke nitum ame pechun vek po pesin nitum bangke cisik cidang elo Apen putot nili nangli penangkar juga tung bang nalau je nangli penje rongkang arad apa nangli hinje dak hawal kal bisunim sorong aja hut ali lacam nangki pidu nangji ya putang nangli mereka cining ripon padu jima nili tum dak hongkram hawar angbong bang kacirap kacitu bang tipik busi nili piloma cetheklong ate dak kibi kithi pen cenglok risoi jang kaddo awe tuman ta piloma non malom dode sang se si piloma nilitum thek ponlong lo la pena cerap dun lo lasi kado we tum hanta la rongkhang hawar an ta piloma kado ko we tum ta nilitum hanke dihim pen cenglo jakong orang an ta piloma nang cerap dun lo lasi nili bangke ning chithipik bang so mai bang chun vek po la pen piloma dak nilitum especially hongkram adorso arong rongko an ma do nilitum prai rong thongke pra hini bagdo rong asar do lasi rong asar tum bang ta piloma alang tum rong si kacirung kacirek pen mane ke ingti mane ke dali nang pidun lo jangthu nang pidun lo sang nang pidun lo harsun nang pidun lo lasi lason kacirung kacirek pen alang litum dak nang pidun theke pilwan litum dak terika ma me pen bang kan litum curup piklo la pen amai phanta piloma dak kicu la mai sek kicu junta terang pen cenglok delegates puno aluhi puno kado we klembang photum anta piloma la bang litum cisik citang pon erlo nang pidun pen nitum ning cit hepik lasi lasot ning cit hepen bangke amai ta chun poposi ni ning thedama Pruin pai kep arni DDKKNA atum pen pherengke mai ang nipon labang so pherengke mai long DDKKNA achun bang pi sang pi Lucia Teron pi pen kaning je pana tengki DDKNA ningkane sek amai pi engdeng thongke pra hini ka talon ponji po along sami hawar karbir sumri sorong aje phan ki kam khedun pusi inut bang hni atum social media Facebook pen cenglok WhatsApp la per ka prek adim along pen sami tok ponji pa thang pon lo lasi DDKNA atum pen ki hawar karbir sumri sorong aje phan ki kam khedun ji phan kali bon sabe durga puja hut holiday ke do hut pen sipat ton dun pen si labang so ningkane sek amai pi sami paman pon bom lo lapen DDKKNA engdeng thongkepra hini same nang chokpu bon same pinarni anta
KCS tiripi atum pen semi thang nat ngi pudun la pen kam khedun abi bonda KCS tiripi atum pen ki nang chirap nang chi todun pen si bidi suri pen cheng loksi alang li tum pen semi gun an bang ki jakong horang nang pidun lo lasi DDKNA atum pen ki methang kar bij tang jubat pindeng sumpot pen cheng lok purom phuthi ke pangchu ponchia phan pan si kai ke masmi than chimun pon bom pusi la bang su phen ki amalong DDKNA akon chun bang pi sangpi luset teron pi pen ningje pon DDKKNA acong mai pi aning kan bang tan nilitum arong kaprek adim prek jam adim son kapadu pon duduk dasi pining le thot tan nilitum veskar biang long lang hempia long si pathik pon lo adak si sik dang lo ajuar ni ta hot pon et lo lake lanon pre chiklu tarik krisi pen tarik kripli an usiat ajuar ni hot pon lo lasi laso lam mate acong mai pi kapi doji pu ala malong pen ajok social media long mo pen nilipulo Facebook along WhatsApp group along DDKKNA asong aphan minang an mani ajah katum ketok pon paduk la so DDKKNA song aputhak alam klar nang chipija phansi nang chopha pon nilitum labang so song atheke DDKKNA ke nilitum ke damtang pining pening kan thom ke prahini pleng edlo labang so song ke nilitum pharokri sir ke bra trok sir kep aningkan si nilitum dak dipu apare salong si nitum labang so song amek kapawang cheng lo so song ke nilitum asong akaprek atumaphan opine kachi song dunji kapas siksak dunji pini khamke ki pidunji pu aphan le nilitum kapidu do kali nilitum lake suarlu atum jasemet pet pen ke suarlu atum puta sarpi maratu ningkan krenar kep pen abak atum an si la so song long ke kidodo tema la si it la so song long nilitum kipon kido kemang ason nilitum do nilitum la pule klem tap klem pru mane phan kham khe dunji ka siksak dunji pu phan kali si nilitum asong kemang pon alam ke nilitum la pu helo jo DDKKNA asong atum kemang ason de monduli arlo kido ke thak pameme atuma phan akime anathu ke japon lo di lapen kapa phihu soarlo atuma phan aprang kapidam thekji aphan kapachi hung lapen kipir ke thak amo aning kape hang lapen khaya me thang apindeng sumpot kaching thang kapachi hung lapen puthot loki thek thear lo somara tuma phan nona kai ke dam nangji atowar ke japon lapen birti birton kapangcho abidi ke than lapen kape klempon lapen ke edet lapen monduli aron atang along soarlo atumaphan arta ni country narke paputhak atumsi achor dolong choji athema child marriage dolong le pulahaya lama penta nilitum chethan ka chimum po mate akimang pon kidu bensi la so asong ke claim pon po DDKKNA kopia potsi Durga Puja ahut kapado nang kokma udam lo tangte ladak ajha katum menang atum daket tok do lai nilitum olai lo lai nut bahini atum Facebook along pine WhatsApp group along pido lai hello lahai along ketok mate nilitum phanang kipu nakar jua lambang ke hello kopia potsi jonel karbi youth festival ahudle DDKKNA atumta mai pi nangapa dodun ma jutang jubat along nakakam ke dun ason mandet po alam si kaning jedo lasi lapukali nilitum ke kopi posi la non Durga Puja hut kapadu nongkok ma mate kapadu pon boma pulotang te nilitum kilang dam ke la helo aprangsi ke Durga Puja pulotang te holiday do lapen holiday pulotang te osomaratum school ki duna osomaratum ta school avelo office ke dam apena nanatum athema usumara potum ta office avelo nane ka chongda dam ja dim an pu setame no hokta suti do eji la se lahai kam jam ta ve
lapian ke hala nilitum maybe kapido damji adim ta nilitum donang ko athima ni thom ni pli si nilitum hadak ke dodo amai kapado la se haladak ka bo ha adim ta tirika malong ta adimak long nang ko la se haladak ta school ahem la son si nilitum aphan adimak long nang kipi atheke nilitum etangka poisa ave song along tangka poisa ke do open pule nilitum ke claim kali la se hala haya school a building si nilitum hadaka principal headmistress tum phan chuhang po la se hala haya school a building si nili along si nilitum ke dudu athema kaprek hem ki kim damji boha phan ki kimji phan nilitum ajakong ave ajoklo tang ningkan thom kebrai siang bong pen pustame aningkan wangta nilitum aphan nilitum Dhoromalong kalidet atum pusitame nilitum phan nangka cerap nangka cetudun bidi sore nangka pidun mate akhi adat nangka cepa ik donatum do pen pudam lotang te KCS keja abang pu atum sar Chandro Singpro alangli ta nilitum masongalong didi keken a songalong nilitum along menang ananingkan penta nilitum hang chopapon pulonte alangli wangwa penilitum aphan akiru nang pajir kaita nang litum payatum la an fruit plepin pen aning tanwang nang litum ke claim thek nang litum methang ajakong pen nang litum charjap thek pu akiru nang pajir je la pen ke alang lihin pen nang than te kang kang la hello je dhorom la pen jutang jubat Dhorom along pustami jutang jubat ko PC nang litum ke claim pon mema ko an sinang litum ba cepa ok pon mema la an ke cepa ok pon tu nang litum claim pon nangji atheke soar lu atum la hai ke claim pon aja kong du pu pen ni litum aphan than nang pare te kang kang la Karbi Anglong Primary Teacher Association si hepen kapta tum hang pathek pon det pen aningkan wang stami la bangso hang thek ani nang talon pon bang bom si peneng surine engko rapli prin phai kep ani stami kapta mahang thek ani pache don dun pensi kapta di posai hemlong ban semi talon pon ada bapor malom kapta alama pangjar pon tet pena phi karlitang atuma phan semi milur kai pansi chki mojai megdeng pon la so phi mai ini ponsi lothan bang atum pen semi kisung ke boy buthak lapen ke bang silang ani claim ke dam jiap thak chingki jithan pon la so tet pena phi ke lothan bang atum ban me hirjir ki re saideng ponsi kapta mahang thek engdeng chokebra choketalon ani mesen pen pachun pon idak Karbi Anglong Teachers Association ba thanbang phi ame phi hin pen nili kado kawe nang litum media person to hanta nili hin pen karton nang piglo pinike nili tum ningronga adin punang ko nili tum pini ningarong pig ani karon nili tum pini ani 1958 ahosi nili tum la kapta mahange thek aru la so mahange thek pini 1958 10 October pini 10 Oktober ani sa mahange thek la sinili tum pini adap porhai 7:30 punang ko 7:30 pen nili tum mane pini ladak plek host lama kangthur lo engge lama kangthur pen nili tum smriti torpon la sikimo angdeng da bipon lo la sikimo kithitang ba kailitang nili tum teacher thanbang phi kado kawe amen pen nili tum pini sikimo angdeng padolo engge nili tum la kapta mahange thek ke 1958 10 Oktober matipul Bukajan Matipul Bidyaloy LP School long sia mahange thek engela mahang thek det laso ke pathing along kado kawe teacher ang bong penili tum president ang hoy bangke laso Samuel Ingti sar lo lapen Karlitang lo he lapen ako Karlitang Soitodep Sharma amen pe sinili tum laso asong bai ke Japon lo ako la sipini nili tum ladak bangke 10 Oktober ani bangke la sinon nilitum nang litum ta thek long iglo kado kawita ladak nilitum lumbajong teacher tum an bangdak TGC teacher gathering center nilitum ladak lumbajong block angbong trok do laso trok pensi non nilitum bang trok teacher tum han dak hang si nilitum cepat dolo ako meita non nilitum do bom no nang litum ta thek long lo sita nilitum bange non kijum het lam bangke nilitum 87 TGC do lapen sub kapta punilitum kapta sub kapta tinta do isi ke Bukajan sub kapta lo isi ke Hawar ke hat sub kapta lo bako isi bangke hamlen sub kapta la sub kapta kado kawelong tanon la nilitum non koson maladak nilitum mei do bom son si haladak ta tinta sub kapta long ta non mei do bom lo lalo nilitum pen bang Pini Karbi Anglong ri bertaban ke lanpan sikang ton pagilo do me thang me kardom